Aniu guay youth nunc khou, aniu guay lungning khou lam ping makmei tuang khat, aniu guay hei free swna puatloumei nac nunc de, aniu guay hei ra ruina suaihiamloumei nac nunc de twmei khat ta aniu guay mei tuang self confidence akhat, meic bang swna lungc nuh mak ge twmei tuang chwn ta nai da khang aniu guay mei hei tichin bam tuang the. Kadai khat da ruina aniu guay Zeliangrongmei society, aniu guay Ruangmei society sa bam tuang e. We have contributed to Indian freedom struggle. Here is a symbol. India kasiam thaumei ganv khou nang ai suruk kazauh e twna freedom kung pam puni. We should be proud of it. Aniu guay tu kazauh mak kumna ning bam rap ni. Jati baihmei kazauh ni hakna sa bammei. Kaniw guay tu sa patlou khang count swlou khang mak na freedom fighter sa kan. Kummei zaeng khou ruina, akai Zeliangrongmei nunc kabam kabam baina lungc bammei guay, at least Pauzat Duanung tuang statue na sini, Pairani tuang statue sini lou tio. Mei kandih kasiam thaumei ganv khou aniu guay zei, aniu guay suruk, aniu guay tuang sweat ni, aniu guay kazauh e, aniu guay tuang sacrifice kazauh e samei ta aniu guay sin hang darkar na. Mei tina mak khe na aniu guay thu tau kradou aniu guay nang khatmei sa kamei tei the resource person nina. Simon Commission ganv khou Naga Club rui submit swmei ganv khou Heipou Jadonang tei Tamenglong nimlou tan the na. Zaeng ni thu, hapta khat khang ni sentence loumei ke zaeng ni thu nimlou zaeng thu pat pat dat kan e. Aniu guay jati se, we are the pioneers. Kaganv kaganv thei lana leadership thu change sw bam tin de. Tau aniu guay ni boi ku bammei ni ganv khat de, thuipun tamei nai kamei ki ne, aniu guay ganv khat de thuipun na kumei kumna. Kaganv kaganv thei lana de. Heikummei guay ta permanent na mak ge, kummei aniu guay sa khang suan khang, aniu guay jati khang taanv khang, pum gay zagayna ra ruang ra sin guay sw du khang tiilou bammei ganv khou aniu guay thauna gayna sa suanna taanv suan ni de. Kaganv ra Ravguangc ni tiilou bammei ki aniu guay sa ni lung sa ngam tu. Pou Jadonang tei lam khat khou, Lakhipur khou hei kra resource person details sa na nimmei ganv khou, J.C. Higgins ruina Assam Rifle tuang kha, mi ganv ta Butfield twna nai meipu rui gut phungc tang ta tuang de. Gut phungc tamei hei chumnamei khang gut phungc tuang mak ge na. Kang swna handcuff swlouna, liang kalaklouna, lungkau khou tisin, Muinanglong khou tisin, kum tisinna zayna Tamenglong khou bu khat na zay tana Imphal patan. How gang bangclouna, Laizang khou zinu kanei bangclouna ti zauc se. Nangniw guay guang the tw bammei, nangniw guay tuang leader the tw bammei, how hei kum bam the tw. Aniu guay tuang spirit ta dabau khang, swruai khang. Jadonang ni na tanc bau the tuang nangniw guay sw bammei tei sei tu lang zauc tho twna ni ti zauc e sei. And then kai ta pu kai khou a, katuang ning cham ngammei pou rui kra sa kammei guay, hei guay tei gay ta thu approval sw ngam de sei. The same people. Anyway, ni khou tei ganv nai na thu approval sw stand laalou e sei. Jadonang hei lan mak ge twna lei din bam mak ge. Ki bai kam thu kum Jadonang rui swluai tuang the, Jadonang rui swluai tuang the na. Heikummei pain, the kind of death pain and humiliation, heikummei face sw lana, pou Jadonang rui face swmei ta, taw kakhanlou kani ta, aniu guay ning tangclou ngam tuang, ning ngam mak ge na. Zianmei re, meic guay namei, pou Professor Meizilou, taw Kunthaumei the, nang thu gang lou tuang e, kamei rui na last year hei Sampai khou Jadonang Park khou saloumei, pou Jadonang khang hei title honour pung tiilou sei. Mei hei khat sini sa pat mak bam tuang e, kamei sa patlou the na sana. Mei hei dinc kadailou e o, na sa e, kai jati ta zianmei guay. Honour khat ti, tiimei hei, khat rui na, Tingsaeng Dampou twna tiilou e tei. Panty nungsingna, thei dat makna lungcna, jati ta zianna lungc ta bam khang tu tuang hei tu e, hei tuang title owner. Aniu guay jati, Nagamei, aniu guay Zeliangrongmei jati guay ta khwan makna, chwn chamna chamna, thei dat makna lungc bam nu khang twmei tuang owner khat lui tu e. Khat ruina Pri Chengkhom Lungpou, Poupei chapriak thay mak ge, aniu guay tuang culture thay mak ge, aniu guay tuang identity thay mak ge. Hei ta kanlou namei pu the nang hei tu. Pri Chengkhom Lungpou, hei tuang title ni tiilou tu. Khat dat ruina Sara Dinphungpou tu tei, simei kaguayna ta, rari kaguayna ta ngamna rule sw nimei maansei the. Sara Dinphungpou. Khat dat ruina Sara Sinthuiliang Kampou. Kariang, kari, kasuina, kathayna, rarat ri rat phau sini thayna lukmei pu sw tu khang the, tu pu the, tu Sara Sinthuiliang Kampou tiilou tu e. Hamhmei khou Sara Tingthuipou, perfect swna, ramh twmei na, kata karana khou thui thi thina lukmei pu di the twna, Sara Tingthuipou.